Huköm nyang beurlaku dua, huköm donya dan huköm akhirat. Sidroe aneuk miet meuninggai, jih gohlom balek. Peu kheueh yah jih, peu kheueh jih beurasal dari aneuk ureueng Islam, peu kheueh jih beurasal dari aneuk ureueng kafé, di ateueh peundapat nyang kuat nyang na dalam mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah, mandum tamong syeuruga. Berdasarkan firman Allah Subhanahu wa Taala, di antara sekian banyak dalil-dalil yang lain, salah saboh jih adalah surat nomor 17 lam Quran, ayat 15, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Bahgia dan ceulaka tanyoe ata ka geutuléh lé Allah. Tanyoe na takdir. Tanyoe beriman kepada na takdir Allah. Dalam rukun iman nyang keunam teuh tameuiman nyang bahwa mandum-mandum nyoe peu kheueh tanyoe taat, peu kheueh tanyoe maksiet, peu kheueh tanyoe meuiman, peu kheueh tanyoe kafé, peu kheueh tanyoe bakalan bahgia, peu kheueh tanyoe akan ceulaka, peue tanyoe asoe syeuruga, peue tanyoe asoe nuraka, mandum ka neucatat lé Allah. Dan memang nyan teujadi ngon pilihan Allah. Ureueng nyang tamong syeuruga, ureueng nyang geupiléh lé Allah untuk tamong. Ureueng nyang tamong nuraka, ureueng nyang dipiléh lé Allah untuk jeuet keu asoe nuraka. Sebaliknya demikian meuiman dan kafé. Tanyoe tapahami, Allah na sifeuet wajéb, sifeuet mustahil, sifeuet jaiz. Sebagian dari sifeuet nyang jaiz pada Allah jeuet na, bak Allah jeuet hana, adalah Allah neupeugét sebagian keu badai ureueng meuiman, sebagian neupeugét lé Allah keu ureueng kafé, dan neupeugét mukallaf nyoe lé Allah peuet macam. Ha, mukallaf nyoe neupeugét lé Allah peuet macam. Ureueng nyang ka mukallaf nyoe neupeugét lé Allah peuet macam. Pakon tapeugah mukallaf? Karena meunyoe ghairul mukallaf, dalam konsep pemahaman ureueng Islam, meunyoe jih kon mukallaf tamong syeuruga. Huköm nyang beurlaku dua, huköm donya dan huköm akhirat. Sidroe aneuk miet meuninggai, jih gohlom balek. Peu kheueh yah jih, peu kheueh jih beurasal dari aneuk ureueng Islam, peu kheueh jih beurasal dari aneuk ureueng kafé, di ateueh peundapat nyang kuat nyang na dalam mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah, mandum tamong syeuruga. Berdasarkan firman Allah Subhanahu wa Taala, di antara sekian banyak dalil-dalil yang lain, salah saboh jih adalah surat nomor 17 lam Quran, ayat 15, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Lé Allah hana geujak huköm saboh kaum, syedara ureueng, sigohlom Allah Taala geupeutrok jih dakwah. Maka neupeugah lé Imam An-Nawawi bin Umar Al-Bantani dalam kitab Nihayatuz Zain, dalam penjelasan bab salat, bahwa aneuk miet atau ureueng nyang teulahé dalam keuadaan klo, meunan ka lahé lé gobnyan dalam kondisi ka klo. Biasanya ureueng nyang klo nyan biasa jih meusambong dua macam, bisu ngon klo biasanya. Teukeudi bak surah klo mantong, laén hana. Mata deuh, laén berfungsi, cuma keu punyueng mantong hana berfungsi. Dan memang hana jalan untuk tersampaikan kebenaran. Maka bak watée nyan neupeugah ghairu mukallafin, jih kon mukallaf. Jih kon mukallaf. Maka dalam konsep pemahaman Ahli Sunnah wal Jamaah bahwa ureueng nyang meuninggai dalam kondisi bayi, peu kheueh aneuk ureueng Islam, peu kheueh aneuk si kafé, atau hana meutateupeue aneuk pih, huköm donya dikembalikan kepada usul. Huköm donya seperti seumanoe, peugafan, peuseumayang, lheueh maté ho tatanom, peue tajok bak gereja, peue lam lampôh meulasah, nyan huköm donya geukheun. Nyan geungieng, soe yah hai. Aneuk ureueng Islam, seumanoe, peugafan, peuseumayang, ba meulasah. Aneuk si kafé, seumanoe, aneuk si kafé, jok bak kafé, hana urusan geutanyoe. Jadi geupeuikot. Sedangkan huköm akhirat, yaitu berupa tamong syeuruga, peue na geutot ngon nuraka, nyan berlaku, yaitu hana geuhisab. Hana geuhisab, hana geupeuriksa, hana geutanyong teupeu lé Tuhan. Tamong syeuruga, peue aneuk ureueng Islam atau aneuk si kafé. Nyan iktikad Ahli Sunnah wal Jamaah. Huköm akhirat terhadap aneuk miet nyang meuninggai sigohlom balek, peu kheueh aneuk si kafé, peue aneuk ureueng Islam, tamong syeuruga. Maka jih na ayat lam Quran nyang sering dibaca. Surah Al-Waqiah. "Wal wildanum mukhalladun." Na tabaca. "Wal wildanum mukhalladun," dan anak-anak yang dikekalkan. Wildan, anak-anak. Mukhalladun, yang dikekalkan. Nyang keu aneuk-aneuk miet nyang meuninggai bunoe sigohlom balek, nyan lam syeuruga na lom teungoh. Mereka akan menjadi pelayan-pelayan syurga. Peue aneuk ureueng meuiman, peue aneuk kafé. Yang pertama. Adapun huköm donya lagèe bunoe. Adapun aneuk miet nyang tateumé hana tatupo, hana taduri, hai huköm donya kiban tapeulaku, nyang ngieng mak nanggroe teuh tateumé. Meunyoe di Aceh, umpama tateumé, huköm jih lagèe biasa karena ureueng Aceh, karena ureueng Islam. Jadi memang dinisbah kepada bangsa atau nanggroe. Ban tateumé hideh di Bahorok, di daerah perbatasan awak Kristen ngon awak Islam. Taeu oto, to keudeh, jo keudeh. Huköm donya, huköm donya. Tapi huköm akhirat, peue keuh aneuk ureueng beriman, peue keuh aneuk ureueng kafé, tetap tamong syeuruga. Dan hana geupeuriksa lé Allah Taala teungoh. Nyan poin nyang pertama. Kami teudeungoe lam jai-jai uleh. Na lam jai-jai waktu. Kiban ikheun? Turi aneuk enteuk, aneuk miet meuté nyan, mé ié keu yah. Ituri yah. Ituri, kiban ituri? Di akhirat, apakah anak-anak yang meninggal di kala kecil dia tahu yang mana orang tuanya? Tahu. Maaf. Disebutkan dalam kitab Qurratul Uyun karangan Abu Laits As-Samarqand. Orang yang melakukan onani, ureueng nyang boh mani, karena biasanya mani itu adalah merupakan cikal bakal menjadi embrionya manusia, jeuet keu cikal bakal jeuet keu manusia. Orang yang melakukan masturbasi atau oral seks ataupun onani, istimna bil yad, bahasa kita, mengeluarkan mani dengan tangan. Mani-mani nyan mantong singoh geupeugah keu ureueng lé Tuhan. Mani yang kita buang itu akan diciptakan oleh Allah Taala jeuet keu cikal bakal jeuet keu ureueng, lalu jak hôi tanyoe singoh. Si polan yah lôn, si polan yah lôn. Meunan geuseubut lam kitab Qurratul Uyun karangan Abu Laits. Maka dalam pemahaman mazhab Syafi'i, peuteubiet mani ngon jaroe kabirah, dosa rayeuk. Mengeluarkan mani dengan tangan kecuali yadi halilati, yaitu kecuali jaroe peurumoh lah atau jaroe lamiet lah. Selain daripada itu, hukumnya dosa rayeuk dan geubangkét lé Allah Taala singoh uroe dudoe, muka hana soe tuleueng tok. Dan dimasukkan oleh para ulama, istimna bil yad, melakukan onani atau masturbasi dalam kriteria dosa rayeuk nyang meuhajat keu taubat khusus. Han geupeuamphon ngon istighfar nyang dosa. Ngon takheun-kheun astagfirullah meulhèe goe han geupeuamphon nyan atra tanyoe. Dan han duroh desya nyan ngon tui seumayang karena dikategorikan kepada dosa besar. Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala dalam tafsir Ibnu Katsir juz ke-4, watèe geutafsir firman Allah surat nomor 23. Na teuingat mantong surat nomor 23? Surah Al-Mu'minun. "Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Faman ibtagha wara'a dzalika fa ulaika humul adun." Teuingat kan? Göt that teuingat cit. Ha. "Walladzina hum li furujihim hafizun." Ureueng agam atau ureueng inong nyang geujaga furud mereka. "Illa ala azwajihim," kecuali bak surah agam ngon peurumoh, bak surah peurumoh ngon ureueng agam ngon lakoe. "Aw ma malakat aymanuhum," atau hamba sahaya yang mereka miliki. "Fa innahum ghairu malumin," meunyoe keunan geuboh mani hana peue-peue, hana teucela. "Faman ibtagha wara'a dzalik," soe nyang mita jalan boh mani kon keunan, "fa ulaika humul adun," ureueng nyan bak Allah meulampaui batas. Maka geukheun lé Imam Ibnu Katsir dalam tafsir Ibnu Katsir juzuk 4, "Wa min hadzihil ayatil karimah istanbata Syafi'i rahimahullahu taala." Dari ayat nyoe keuh geucok muphom lé Imam Syafi'i, "Annal istimna bil yad," bahwa peuteubiet mani ngon jaroe itu dosa rayeuk. Nah, nyang lôn peugah lam kitab Qurratul Uyun karangan Abu Laits, jangankan aneuk miet nyang ka lahé meuninggai, nyang gohlom jeuet keu aneuk miet, calon aneuk miet taboh, geubangkét singoh uroe dudoe, jak hôi bak tanyoe. Ya Allah neutuntot si polan, ya Allah si polan. Dia teuingat hana geuturi droe ku jih ko. Soe nyan, meunyoe aneuk nyang ka lahé taturi. Maka aneuk teuh nyang ka lahé lalu meuninggai, adak ka meuninggai sunat boh nan. ka meuninggai. Dan sunat akikah walau aneuk teuh ka meuninggai. Nyoe dijak bak lôn teungoh acara akikah. Akikah soe roh? Akikah si nyak lôn nyang ka hana lé. Sunat hukumnya geutuléh lam kitab I'anatut Talibin juzuk 3 dalam penjelasan bab nikah dan bab-bab seterusnya. Sunat. Sunat taboh nan. Bak surah taboh nan Hasan. Teungoh uroe-uroe ka ipreh geutanyoe. Geutuléh lam kitab, meunyoe lam kitab Jawoe, Siyarus Salikin, juzuk 3 dan juzuk 4. Meunan cit meunyoe lam kitab Arab, Ihya Ulumuddin, juzuk 3 ngon juzuk 4. Nah, maka beudôh tanyoe ta akikah taboh nan, teungoh ketika donya akhirat. Ipreh geutanyoe. Ikheun, "Ayah, lôn Hasan," ipeugah. Oh iya, kan taboh nan bunoe? Oh, Hasan nyang tasi kaméng taboh nan roh nyan. Nyang walaupun ka lheueh meuninggai. Ya, jadi sunat. Ya, jadi ketika na aneuk nyang ka awai meuninggai, gohlom tateumé boh nan. Sunat akikah keu jih, sunat taboh nan jih, walaupun ka lheueh meuninggai. Nyang sunat huköm jih. Nyang teungoh ka lheueh lôn peugah bèk tanyong lé. Tapi meunyoe ata-ata meunan neutanyong, lôn teutap kulayani, bak nyan berkenaan tentang hukum. Nunggu nyoe neupreh, na peue nak tanyong kiban. Meunoe, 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 meunoe. Ha. Uma meunyoe hana muphom, luwoe lak tanyong, luwoe kita-kita ilèe, baru luwoe lak balek, lak jaweueb ata droen. Meunyoe hana muphom, ujok nombor, jok telepon balek. Tapi meunyoe lumpoe, bèk tanyong baroe pula. Nyoe ladôm ureueng sibuk, jak eu tanyong, jak tanyong lumbuk, nunggu. Ilôn meukeulaih ku meulumpoe kan? Jak tanyong lumpoe, tanyong apa tadi? Lumpoe bèk bak lôn lah tanyong. Neutanyong lumpoe bak ureueng. Artinya apa? Jih na tugaih khusus. Memang untuk lumpoe nyan na makna keu hana. Tapi droen harus bisa neupilah bahwa lumpoe nyoe lhèe macam. Ar-ru'yah salasa. Dalam Faidul Qadir Al-Munawi disebutkan mimpi itu tiga macam. Sabda Nabi. Pertama, khabar baik dari Allah. Dua, khabar duka disebabkan syaitan. Yang keulhèe, barang yang sering-sering neulakoni dalam kehidupan sehari-hari atau sering neuingat-ingat, sering neupeugah-peugah, lalu terbawa menjadi mimpi. Masa yang sering tapeugah-peugah uroe-uroe jeuet keu lumpoe nyan pih sibuk tamita tafsir. Kan aneh. Mulai dari beungoh phon tanyoe umpama profesi katakanlah guru. Beungoh ka tajak u kantô, tameungaja sampai poh 2 baru lheueh teuh. Poh 2 baru lheueh teuh. Imoh kula teuh sabe. Nyan teuk tawoe siat ka tiap peurunoe aneuk miet les teuh man. Poh 4 baru tawoe. Enteuk lincah meunan taéh meulumpoe meungajar. Taéh malam meulumpoe tameungajar. Geupeu sibuk teuh tanyong bak ureueng teuh. Ata bunoe nyan. Ya, jadi lagèe nyan. Jadi, aneuk miet nyang meuninggai sigohlom balek dalam konsep pemahaman Ahlussunnah wal Jamaah, meunyoe huköm donya beurlaku lagèe kiban usul, kiban yah jih, adapun huköm akhirat jih geupeutamong lam syeuruga, titik. Namun yang menjadi permasalahan bunoe takeumeung peugah adalah mukallaf. Karena meunyoe kon mukallaf, meunan huköm jih. Adapun mukallaf, ureueng nyang ka keunong had taklif, dipakon geukheun mukallaf. Mukallaf nyan isim maf'ul daripada kallafa yukallifu taklifan. Ha, fahuwa mukallif, wa dzaka mukallaf. Mukallaf, orang yang diberatkan kepadanya beban syarak. Ureueng nyang geupeuwajéb ibadat, ureueng nyang geuhadapkan huköm khitab kepadanya. Huköm taklifi, maka jih na huköm taklifi. Huköm taklifi wajéb, sunat, hareuem, meukruh, mubah, nyan geukheun huköm taklif. Geukheun huköm taklifi. Geucok huköm taklifi nyan keu soe geuyue, keu soe geupeuduek, keu seseorang. Seseorang nyang teurimong huköm taklif geukheun mukallaf. Nyan geukheun mukallaf. Maka mukallaf nyoe jamaah beuh rahimakumullah, peue macam? Geutuléh lam kitab Majalisi Saniyah, Syarah Majalisi Saniyah, karangan Syekh Ahmad Al-Hijazi Al-Fashani rahimahullahu taala, yang bahwa بشراك يا حافظة القرآن، حين تنالي من رب الرضوان، ويقال لك ارقي أعلى الجنان، في يوم تشخص فيه